thum te hi dar kul hian maktina anei ve chat boka heti hoi hai taka lo biak sap sapa lo chhon lai hian I u chu lo waw monga pit nota thinga alon chu atlata ani rang takin kan han po thuaya ma se I u hian aring ru as owangin biak lak reng alo om talova kan hun ton te chau hi zong min bar khai tumak tak zong ani e tin ru ma chuan dar kula chu zoi zetin thil om zia a han hril tange nge a heti lai hian thiangi le chemte te ho ero taplama an thu fara ruma hian dar kula hi khumpui rilama a hui fal deuh hnuwa zol ko thu hi a hril kha ania ma se thiangi te u naw chuan a om dana engkim an lo man phave veka hei wang hian dan ru lovin amita tang chun mitui aron nam ta zoya heti lai hian tum lai le ka patepo lal in lama zol ko thu thlen hian an lo valiam to a an ni hian khotlang po rang takin an thu chu an rilta a reilewa nu le pate tarle thalai te chu an ron loi khom thuaya an ni zol ko waron kal ruma te ho po lo lama chinga ruang lo nga ka ompa ho te chu zukfin le turin an liam le ta ani dar kula u ching vela zukphum thatu ten khu an ron thleng le me uzong a khono chuan an ngui rui maya chinga hi a rol thar chu atir ata kotlang ta na mi tangkai tak ani na hian mitin tangai nat a hlo tir to kha ania tuna hian tlangwal pa ngai wang lai tak ania an khomi puite hian an be sei dana chuan wal upani na po ala ho thuai tura ngai ania ma se tiang hian abu ven na lama thinga atlange ye ti ani ta thuta zul ko tlangwal ten an soi ang takhan chinga ring ru hi atliak chiang hleya soi tongin arwang hi zanlai thlen lek to atlak na hmuna hian an zal fela thalai te mai ni lo nu le pa te no pangte le atar zurin an uina thu chuan khochung alu ani bera abikin dar kula u chi tlang thiang chuan aturna em maya an naute pani chemte le chunte te la chu an trabang theilowa dar kula la aril ru an hle ti hre takin kilkhata athuran renga dar kula hian anu le pate a u chinga te ho an om lova china hi chuan anin chung hi akuta om anita ti hi a hrechiang hal hleya mi pa bo pasal tharil rulian ani na wang hian amit tui ero nam khat po annam lo thunga amela ero aril runat na hi chirmai thein alang rang maya a u thiange le anaute pani ero a u chinga minglamin antrapra ira irenga sarthi ani awangin arwang la ramlama phum ani ta ka wangin torhi a harle tura ngai ani renga thiangi hian a u chinga hi nu le pa ang maya aina wangin atrabang thengang lo ani arwang anjuk thlak zan hian an tleiwar thaka hemi zan hian dar kulate u naw hi muthei chi jiaza anni lo awangin thenom kho veng te mai ni lo a khono tin kho har an len pui tleiwar thaka zing fira la thiangi traprai rai thomte chemte te u naw trap thom te chuan mi pui te chu avel na sa hleya dar kula la tong zai chat manglovin a thut lok maya dar kula hian khu han var se a u thlan hi zuk lo nge po atum hleya thlan hi chin chia that angai bok nen ngai tu na po aseng na sangap ngat hleya zingkara hian an lalpa ngur kol le molkil te po an ron lang hloma lalngur kula hian rilrunat mel fe in dar kula chu enin ka khotlang wala po mi chorna om ber ani asin mo kuwa dai do ni na hiel anei toa kan heti kara la kan hun ton hian I u kan mamo ziela ashil te kele ai nga po sini se khunun mal asom zel cheu anga lungdel lo thingdel lo tanana na jong chemte te u na po an tlei tak mai himo in mamo apiang chu kanhena ron lam thin ulangin kein aminga lal ni ve tan fam tan jong dai do pasal tha te meu ngai saklo chu thian po wa thiang ngai sui atita sup renga amol ki te point dar kula te unaw chu an tong thlamon na sa velea soitak angkan mol ki te zinga hian mi pani ti lo hi chuan dar kula te hi an thinlung takin an torpui renga khomi te la in an leina zul hlom hlea ma se dar kula hi ko khat rol thar hoi sen bermai ani na le no pui po dong to khopa
ralshat ani na wang hian mitha a chhir an ni reng fawang ti ero an ngai dan ani hlom ani tup thuan bar khama dar kula chu hanin siam sat sata heti lai hian then om khoveng te point an ko har hlau takin an vil chot loma dar kula ain siam lai chuan tlangwal somni lai le an walu pa man thanga te ho chu an ron lut haka an ni hian dar kula tum dan chi hi an lo tum ve nge ni tlan siam na man ro tur tu thul te nen an ron thok bor ngal la ya dar kula chuan an ni ho chu alo chon wara walu pa man thanga chuan zoi sata biin nang zong kal ve tur ilani lo ve hei ke ni kan oma thil tul ang zong zong chu kan ti turalum ani awangin e kal ve zongin tlanga kan mol pho zolel o masin a han ti sapa ma se dar kula chuan nu ma te chu a hlui ma nge ya en adu tlata dar kula hian ngai to na thui tak le fing tak anei ru ka wangin kal nge atum fana heti anin dan thei tak lova hi chuan walu pa man thanga ho hian an han chuka an chu la hian tual mi te po an kho har len pui tur hian an ron loi tam vele to viu mai ni akan vu towa an kholo za pui an han luta he ni je thi zong ni dang zong ain dar kulatan tor ashom hle ome lo za pui bu min eng rui to te chu thlifim tle heu rang chuan aron sem hui chek maya tlang tin la thiang ku khopa afi awangin apol rui maya ra ngai taka ro bing sur pachek mai te chuan dar kula khu chu ati har ve leya a u ching anen kum tlona an lo nor chu ve thak an lo hian atan jong limna a thlen sak ta lo leya reilewa an vaw tlak lama a u tlak na thing nge chu an juk thlenga he thing hi chap an ro la ya kang thual to bul thing a chung ro deuh thut ani wangin amut korong thui hle nge a len na alien ang reng hle a azar te hi mautlon aya sanga atroi deuh li awangin chunga te chuan pin rual tam fe te vaki rual te po an fuin an mani om lai point an bu min muala te chuan an ron le hak thin renga engama chang chuan he bul kung hi lon chilin akak pui atangin pit le vaki rual te hi an per nual thina heti an per la hian tup ni tup thum me han khop te chu an per thlafo thina chinga po hian alon chil nge ya heti alon chil na lama hian tiang hian awan duai ta kha ania he bul kung nuai hlim deuh dap lai vaw sul hun zol deuh lai a hian chinga thlan nge chu alo vum thara dar kulan a u thlan an mu lai hian walupa man thanga po amit tui a parol hiala midang te la ngoi rengin an khaper sak loma dar kulate u naw van doi dan em hian khongai an hlo awang te ching hi tlangwal mi je tha le fel ani awang te hian an khotlangwal te hian an lainat em lo thei lo ani mau chang tha le thing toy la in chinga thlan chu an han hunga heti wal upa le tlangwal hote an boila hian dar kulapo bul nuai khoi emata chuan te kolin ka u hian a per thlak te hi charmai te anei omasin ti in waw piklai bul zarin azar khuna zon te chu a han bi kola heti abi kola hian a uin a per thlak pit panga lai chu a chhar tamai renga ma se dar kula hian a u pit per thlak te hi azong tak ho lova a chuan lam mai hi walupa man thanga te ho mit nuwa ain thup na man ru ania heti abi kol na lama hian a be sei nu ma chiang lo tak te chu a muta a heng nu ma te hi minaran tan chuan mishing niat nu ani om love ti tura chui har an ni hlom thunga dar kule ero chuan a chui chat maya heng nu ma te hian a u lo na bul kung chu a kok zon chat zel boka ma se nu ma te hian ramlam a pan tlat maya hei meu hi zong dar kulatan ngai tu tham le chui fe tham ani don rio mai dar kula hian a u sami mi aruak ngei ti hi a shakhiau renga khati ani khazongin a u hian a pit per thlak te hi ala zuk zong lo ti hi angai tu na lu tu ania hei wang hian bul noya nu ma te hi a u nu ma ani talo phota heng nu ma te hi nu chia tur chuan a u hian ramlama tangin an khodai po ni lo atangin an lo lam hi apan angai tlat maya hei takhian dar kula ngai tu na fing zat hi ala hle renga
heti rol hian nu ma te hian ramlam apan tlat mai hi boina pakhat ani don ti ero a hrengal mai boka heti angai tona amhan fim tak hle la hian valupa man thanga te hola a u thlan hungin an lo la buai hlea anni hian ama hi an ron ngai sak viawem ti te hi dar kula hian han bi zo thina ma se anni hian alung leng hi atei kola an ngai mia nin alanga awin a per thlak zong tur anga ain soi khaldiam boxi awang khan an thla fal ang reng hlea ma se rei tak thang si nin a shelova aduang le arin hlel thil tak chu a mu to boxi awangin a le chho ve le ta a u thlan a han thlen lai hian valupa man thanga te ho chuan an lo bengal sap sapa dar kula point in thunun zo taka changin khai khati shim zongin in thapui in chorna lutuk done thlan mun mai te hi zong damlai te mun nget ang shema chei bol vak ngai anilova hun aliama arong ru kan ru le theina tura chin chiana kan siam mai kha atok omasin atita sapa valupa man thanga chuan aron le hoi thuaya i u hi mi mirte thlan chei bol mai chunga zal atan zong apam mai lu e kanau khotlang mi poimo le hriat hlo ania hei wangot po hian athlan hi tlangwal rol te hian kan chei bol sakreng angai zo ke i u hi sapui po la to ani na hian pil ral thlen hil se ti hi kadu sakna to ber ani tamaya ipa pasal thatna la tlang hriat athla chuan pola sai po pumpel nge ro se a han ti ve sapa reilawa thlan chu an han hung zowa he mi nu hian an vai hian kholama an ho zuita ani au singa na peilo sana tangin nithum aliam towa anilina zong lo lam na chu omsan reng a thei to lo dar kula chuan au thiange chu engma itan na tho ve angai lo ve bunga min lak ani to maya vakile petrol ven la me cheti mi ani lo awangin inlama eirel i tho hi atok via ve tian ha tho aphal lo thu a hril nuwa ama in lo lam chu azuk lut ve le ta a komi puitela nalak ngai vek ani ve tho awangin ko harlen puitu te po an tril triat don to a then nai zul pitar le putar te eroin kan tu kan fa te hi thla thlam chi an ni lo ve an in kan lo nga pui ngot poin an thla kan muana an ni no pang mai te hi zong lunglengin an trap le mai thin ti in ni tin an omjil chot thina thiangi hian heng tar le a thianu pani te chu in lama akom nga chota dar kula lain tho aphal lo awangin a hadam ang reng hlea anaw te la a rual lek an ni na chuan a phur a chok zo phiana he wang hian thiangi hi alung len te po azia ve le mai tura ngai ania an u naw zinga dar kula ber hi atur thiam bera an ngai ania ma se a mel lan dan phena hian dar kula thin lung na em mai hian anu le pa te thla chu a au tak mewa au singa nen hian mabak la an sop ve na sa hle kha ania phuba arul zo lek to hian khodang pem thuai te kha an rot ta kha ania ma se a u chuan helaya nge hian alu aphum ta a hei wang hian a u ruang ru fil hun hi anga le photlo chuan dar kulatan hian athil tum ti hlo tling tura an khuwa chu san po hi a thei don talova heti la hian dar kula khu harril runa hian ti tur poimo tak anein ain shakio boka chu engdang nilovin a u tlak na bul kung hnuaya hnu ma te kha anita ani tup nga na ania hemi tu khian dar kula po adan pa nga in an lo lama akal le wang to a hemi ni hian atum angin hnu ma te chu chui zui le atuma a fele ma sak ber ni hemi ma ni chi hian waw alu main vakirwal tam fein an du te chu an ron chai hle awangin azuklut man talo kha ania hemi ni ero hi chuan ti dan angai tu wanga an lo athlen vele mun li la ya tui thol hi mau phuna thiatin thang nok le nimrovin atak salem asiam thlu maya chung te chu lo mun sang te chuan adin tir thlua heng mishing lem asiam te awang hian hemi ni hian lo lama hian pit le vaki te chuan athil siam hi an ti tariau renga hei wang hian adu ang takin hun thol anei tangeya heti adu thala amilim din te an siam zo nu hian waw chu azuk pole ta a u thlan chu reivak lo an thlek wanga chuti a en reng lai chuan a hriat manglovin a u thla chu biin min kalsan atangin ni aliam don e
i thi na hi katan zong bi chian ngai thil ania helai bul ku nga hian kha chen i lo lon fo to wangin thina em to khopa itlak hi karing theilo ani ati chuak ta sap maya heti atong chu vele hian a har deuh zoka chu vele angai tu na a vei ber chu rang taka thupin bul ku hnoi waw nei lai vela nu ma a mu te chu azuk en non le ta a heti a han lu thlak lai hian nu man hlui to lam tak te kha a han chui le chata tuna hian khuala alama bok nen he nu te hian an kholam ngei apana arina wangin nile nga chui zui tum takin akalta ani niluin chun lai kai savol volto kopa ate kualta ka chuan dar kula chuan nu ma te chu achian chat zela dar kula hian heng nu ma te hian an khuwa ngei apanang ti hi angai dan ania arin dana chun a u hi ama atla nilovin an lalngur kola bok hian phiruk na nen tu te mote ti tirin a u hi atha tira angai nga chat kha ania a u ching a thi doni khan tiang khan ani kha ko ho ani chi boka kami nut lai a chanchin thalo tak khan aron thong ha chi kha ania kata chi khan dar kula hian an lalngur kola hi aring hlel nga chata ma se mi a ani lo awangin sot na omlova intiboi lovin ain thup ngal kha ania arin ruk angein a u thlan nga ania thlan anjuk lo khan nu ma nge te hi azuk mu kha ania khata tang kha chuan an lalngur kola hi a chui topna ani le nge yang ti hi arin dan nget tak ani towa arin lok ang zelin heng nu ma te hian an khotlak lama an khoram val shula nu ma dang an nu chi azom zela heta china phe hi chuan rol thar fing zet dar kula hian angai tu na te hi an lalpa chunga ngo chuan angat ani to bera tuna hian arin lok ang zelin nu ma la akal zela heng nu ma te hian achangin luite le korte kan ma se an khoram val rul hi azui zel renga chutia chun lai akai wang lai taka a han chui zom le lai te chuan an khopan zongin nu ma te chu akal le tangeya heta mi phe hi chuan dar kulatan engkim hi achiang kluk anita dar kula chuan nu malang te chu fiata lo hle ma se azui zela atun thadang lamna awang hian hemini hian engkim hi ashman donin alangta a reivak lova anlalpa ngur kola seklat mola nu ma te chu achui lut tangeya anlalpa hian an khu an kaina ala reilo awangin sial po langa lo hleya atlatir na mola hi sial tan zong du thu sama tha ania mol sir chaklam chimlam dewa hian si hang thatak a om bok awangin anlalpa sial te po hi apung tan view maya ma se lalngur kola seklat na mol hi mi tu te main anjuk lu po ngai manglova hetiang mun hi chu lalte tabila ngai ani awangin khotwal mi tu te main lu ena an en ngai lo renga dar kulalu chho hian nu main ako na lai hi atin zon nga chata reilewa nu ma top na lai tak sibul maya lungpui lian zat pul chu alut thlengta a elaya a han kol tho lai hian nu ma te hi achiang khermaya elaya hian a u khoi tu te hi an top nge yang tila alang rang maya heng mi te hian an lalpa seklat mol si bula hian engamo chen chu nga nei ang takin an tom ti po amu thiam rang maya heta me hi zongdar kulatan engkim hi achiangin anu chuina hian amor po abok ngai ta niin alangta ani dar kula chuan nu makal dan te chu a han en kol lea heti an nu om dan abi kol lai hian lungpui noi pu ko cholaya na thial let rang chuan amit ala le ta chata chun ha thial lak tum chuan a han bok wak chowa chun ha thial chur deuh tap to a han lak chu lai chuan na thiala thisen kai chu a mule ta a chuta me phei chuan dar kula chu thinrim na le ngol tot na chuan a bul nu phat to maya he na thiala thisen khang to hi arong po aduk tlak to awangin a u thi ni nen khan ain man phavel vek tila a shekhiyo maya he athil ton hian dar kula me po hi inthunun theilevin asiam lek maya ma se a han chol le wang nuwa na thiala thisen per lo kai le chomal khoro to tak kai a han mu le nu chuan angai to na te chu a fim le ta dewa heti athil mu le anu chuite an lalngur kola le thil tam tak angai to la hian khuwa po aron tlai don ani towa helaya hian heng mi te hi engemaw chen chu an om ngei tila a chien to wangin an lo lam chu a pan chho le taria
dar kulan an vaw shul a han lu le la chuan ni po aliam ani ti towa ma se dar kula hian avakalna an lalpa setlat mola na thela thisen perna te khala lekwa chungin a utlak lum na bul kung bul nai che te chu a han en ko le ta a uluk zetin bul kung shula mau na le na thel dang te chu a han en ko le a heta chi hian nu ma a mu ma sak berna pi sheta athil mu ma sa azui ta kalna atanga chimlam sheta chuan nu ma dang a mu le ta a chung nu ma te chuan thisen per khang dum vek to then khat hi a han mu le a he thil hian dar kula ngai tu na po amma aya mukin ala le ta le a ma se mak de main he nu ma te hian a nu ma mu ma sak te kha afin le chatnin a ria hei meu zong ngai tu thui ngai tak thil nia alanta ka wangin dar kulatan me po shiat fia sen a hardonin alang tario maya ma se dar kulange zong ano pan ne hi nc anilo ti aron lang le tange ya dar kula hian he thisen per te takte te hi nu ma kal zel na hian alo omle zau thina wangin ngai dan fel tak anei zui le ta thuaya heng thisen per te hi leilama na thel tla chuan a mulwa nu ma kal na lai nim na vela te po amutanu wala amma khan he nu kal fal deuh takhi amulo awangin mak ero ati velea ma se heng thisen per te hi mu a harba ka anu akal san masak photawang hian amma khan alo mu ho lo ti hi dar kul hian a se chuak ta ani khuwa thim deuh rai to ma se dar kulangai to na fim zet chuan a u thi dan chu a chui ngat tamaya thil om dan te no hian dar kul tak ngial po ati buai le ta chak le a helai a u thi na laya nu man hu che tu te hian a u thi lai vel hian midang hi anom ve nge ti hi a hril siang nge ya chuti kara thi sen per mu har zet om hian kolam ero anei manglo lein a hria a u kha arung song bol tu te khan arung a him tha ti an sei wangin hei hi thilmak anitlat maya heta hian kong ni chu angai to na aron lang thuta a u kha arung song bol tu te khan athisen achu thu te kha an zep emni ti te an soilan dana khan an tan aril rudam zongin an soi anga athisen te kha achuk lo angin an soi mai nge ni ti te chu angai tu let ve ngat ranga ma se chiang takin amirin berpol an khopa pukai vunga chuan a u singa chu a himpial ti te kha a soi chiang hlea ani pukaya khan ama bik hi chu a omdan chiang taka rilin a ringru chu atliak nge tila kha a hril ba ka an zaw puipa hotelain an mu ve veka wangin an soidan ain ang vek renga chuti ani chuan a u hian liam pem emo atok lova pon lama thisen chu khopaliam anei lo awangin hetiang hian he thisen per hi chuizui thei manglovin atok ta deuh muk hian a hriata ma se thlam lam apan lai chuan thil pakhat angai tu chuak le thuta heta chi hian chiang takin angai to na chak zet chuan a chui zui le ngei tur thil chu a hriat chu tir ta ani an thlam a han lut hlol tia chuan dar kula chu a har deuh kak to a aril ru hi sakhat taka asiam to wangin kholam pan thuai po atum ngal chata angai to na alan anga nu chui dan mu mal angai to chu ngein aril ru po asiam hetlea heti aril ru asiam dan chuan heng thisen per te hian nu ma te hi azui wangin helai vela hian tu tenge an khotlang wala liam nei ti hi chui zui tur poimo ber ani ti hi angai to na lian ber ani to a heng nu ma te hian phatrol levin an lalpa ngur le setlat mual kha alu po nge ti la kha hre chiang hlea khata khan na thiela cho an fun na nge thisen per kha alo om le ta kha ania hei tak mai hian angai to na bing takhi kongdik ako mu nge ya hei wang hian rang taka an khu thlena zalbuk vela an loi khom huna engkim chu chi ka tumta ani dar kulan an in athlen lai chuan khuwa po athim titi ani towa a u thiangi po a then te pani nen anaw te ho nen an lo om thapa dar kula thang rei ta deuh chu thiangi chuan alo haw ve sapa dar kula hi a hot lai deuh bok nen kan kho har tor hian kimlo taka zanri bar te hi ati shom zual ti heta che taite hei inaw tela anril tram to sia kan thian tela zanri min kil pui tu te anni fo awangin anza oma kan lo esan mai che angai tak hi ka ula khati kha ani towa khang wangte khan khothim thlenga tu ema ber in om lo hi chuan ngai athalo man em thin nia ati ta sapa dar kula chuan a u chu a han en rana
kan wawa waki le pitrol te chuan kan lo an ngak rei matin ni ati sap nuwa zanria chu a zui ve ta a dar kolazol bu kai ta chuan engdang angai to lo hle a anu chuina konga tumdan fel takle kong dik ni tura angai nge mai chui zui theina hun angai to khiu awangin zalbu kron kai ve trak reng an khotlang wal te chu arukin alo chik chat zela ma se zalbuk a kaila hian atlai hret to wangin tlangwal dang te chuan zalbuk chu an lo chu san nual to hlama hetian nula rim tura an chu nual to wang hian an ron loi kim hun lama an vain lo chik le vek angai donin a hria a heti la hian zalbuka tab rengla thilti chi anilova he wang hian an valupa man thang ron loin e khai ti to darkul veng chaknu thloi zakungi I han rim ve te ang miang hetia zalbuka tol mai hi zong tlangwal hui lamte takngial point an pe manglove ti le nui var chunga thlek chu aron rola darkul po chun an valupa chu nui sak pain azui ve thuaya heta hian valupa man thang nen tlangwal pani nen anni pali hi veng chaklama chuan an lian chhota ani darkul chuan an khotlangwa tu te po chu chik le an ngai vekin a hreto maya angai to na lama tumdan fel tak anei angkhan a u che sulna bul ku noi vela thisen per thlau tu kha tunge niang tia hian aril ru zong chu ape ani to maya an komi tlangwal te jinga hian liam tok an omem ti hi luk taka zon angai masaber ti hi a hria chu tir chat renga ma se zalbuk akai nuaron kai ta tlangwa tu te ma khan liam an tok ho lo mai kha ania ma se zalbuk akai lai khan tu te amo chuan zalbuk kai masain an ngai varung thon te rimin an lo chu san le nual to kha ania ka wang khan an nu thloi rim mai tlang fel ker kor zakungi le valupa man thanga te ho ti ver tlanga po chuan darkula chu adak phalo ani tabera len hun chung rei zong pa ngai an han thut ve to nuwa te chuan darkula chuan zalbuk lama ho adu ut toa an khotlang wal dangte ala en fi lo te chu zalbuk lama an ho le tran tong ti te chu arina wangin ama ho mai te chu adu ut toa heti la hian a om tui chi alo ti hi valupa man thanga chuan alo muthiam ve deuh nge ni khonge kan han trin ta nge he kana wa hi alu su na hian aril ru ala thong ngoi lea kan heti ta ka hi zong a om nom na lam hi kan zui angai awangin hriat thiama kan ti aniang chu tin zakungi chu aruk devin a han hril ru deuh sapa zakungi po chuan hrethiam takin alo nui saka hemi nu hian zalbuk lama a ho chuan an ho ve ta a ma se zalbuk an kai le nuwa tlangwal ron loi le te a han chik le hle po hian amizon te chu an lo om le hlek lo maya he meu hi chuan dar kulangai tu na hi ati boi le ta hlea tuna hian tu ema ber hi chuan liam tok ta sela chun engkim hi a fia tura angaya ma se tiang hian anu chuina hi a top tak deuh riu awangin hemi zan hi amu hil tam lo hle ani thimchin van var tira darkula chu a han tho nala heti a tho chu lai hian tlangwal dang te chu an la nar bar hloma darkula chuan an in lam apan ngal wanga reilewa an in chu a thlenga tui tam fe mai pom khomin tui khurlama a u thiang chu oltum takin atlan liam takngala tui khura tanga a hole nu chuan an khotlang wal te jinga amidu a mu lo awangin khopa ho te chu chi group tu na anei le ta thuta hei wang hian hemini jingkara hian tuala te a chuak tu pum tamaya ma se kholian tak an ni lo bok nen hemi tuk zinga atei chuak hian an khopa ho te jinga ramlama chetam ho te chu a fia kim ani le tho thanga heta a han fia vek nu po hian an khopa ho te jinga hian tuma hian a fia du hliam hi chete po nei an om le talek lo maya heta me hi zongdar kulatan anu chuina kong chu aping tamuk nin alangta a ewang hian athil ti kong engma chu aphur ta lo hlea ma se tu thun bar khama angai te boka tho chu le ero atum fana abei sei engthil danglam ma mu tak lo awang hian an lo monga bok hian a u thina chungchang a chuina bul juk tran le hi atum fel le ta phot ani tu thun ei kham vele dar kula chuan an lo lam apan le wanga heti an lo azuk thlen la hian amania milim adin te awang khan an bu ta chu alo him ta hlea chuti ventur vak nei ta lo chu atum lok ang bokin an wawa chuan han lut lea
heti an wawa a utlak na lai bul kung azuk thlen le chat atang hian nu ma te chu a han bi zui le tangat ngata ma se ta po hian an lalpa ngur kole setlat mual alut bok kha a chui thei om chun ani le a ama anga in sui chop ani to lo wang ero chuan helai hi a thleng ma le a he wang hian an lal ngur kole setlat mual te chu uluk zetin a hel pap maya heta chi hian arin lo lama ama nia a mu mi lo nu ma a muta a chuta meu zongdar kula thaza le thingrim chu ain pet ta fan maya he nu ma hian khodang pan lovin an thenom ko nge an khotlak lam chamha thalam sheta kal chawala khom boklang khuwa laldar sa ta khuwa chu apan tatlat maya heng nu ma te hi atharlu tuk tolwa au thi nia omchan kha ani wangin chuivel po lo har angreng hle maya ma se dar kularil ru hian anu ako zon tak nge chu atum fal thei ta hlea he nu ma te hi rang taka chui zui po ati mak mo anita ani fere san hun apel or chau bok nen dar kula chuan tum fel tak nain han ko chuak ngal para tuna achu chan na lai hi bok tlang khu nen anin ri na lai atanga nai tak ani to wangin an ko then om bok tlang khoram wal hi avakai chu ani tamaya nu ma la bok tlang khoram wal shu la hian alo chiang khi omaya helaya han lu pel lota hian kham pakhat bula ri mun sul na nu ma alo om boka ma se bok tlang khu hi an khomi tu te ma hian an lakai ngai luwa soifo tongin an ko thar kai hian ko then om tu khuwa ma an la polo tila a ta wangin mak ati angreng hlea an khomi tu te ma in bok tlang ko chanchin hi an soi ngai bok luwa alin le len lo la tu riat ani lo awangin dar kulatan jong engkim hi thil thar ani don tatlat maya zam ve ngai lo rol thar dar kula hian a u chu tunge lo khoi ni ti ba khi angai tu to lova tu te po ni se a u chinga thisen hi athlon don ho lo ti hlir angai tu na hian lo la nei tir lo chiang hle ani dar kula chuan bok tlang khoram wal sula kham athlen hlol noi vel chu han bel that thata heti khopa mit film le ngai tu na chak hoisen na lama la tu mat luk rual lo khopa shat kho kheng dar kula hian ami du tari mun po amunga chata helai kam noi lungpui than katkara te hian me chem na nu ma te na chola anin so lian alai nge nia lang an mut na nge yani e ti tur khopa chianga te chuan a han ko le that thata helai a hian amma a amuang bok na thel then kata thisen lo kai te chu amule ta ma se heng thisen te hi chu apera perni to lovin afarin afar to lama a lui to le awangin aduk tlak to thunga ma se heti khopian duklui to ma se thisen farasir kwal zai lo la sen uk khak te hian thisen ani ti aril chiang lea heti ani chuan dar kul hian arin dan masa kha ani lo nin a shetan ta a arin dan masa ka chuan an lalpa ngur ko la po ai nam noi nge tura angai kha ania ma se tuna nu ma te hi chuan an la po ngai reng lo khuwa nge an ko then om tlak lama bok tlang khuwa nge hi akok zon ta sia he wang hian dar kul hian angai dan masa po athlak ta dewa heti chung hian thil tam tak ngai tu angai ti ero a thei ngil ho lo thung ani dar kul chu ri le ta chuan bok tlang khuwa achung lok tlang lian tak chunga lo lang ut chu a han thlir wanga helaya nge hian a u nun na hial run lak sak tu chu a om nge yang ti hi arin dan nget tak ani towa he wang hian he khu bok tlang hi fi taka bi sin ma sak vek hi atum ta lea helai dei nai mai athlen to china phei chuan atum na po hi aru tok to lea heti rol hian heti boina lian tak lo thleng tura hian a u ber kher an ron that mai hi mak ati lea lo zaw pui lama la khan pa ho le tlangwal dang te po an lo aya binga te an tam nen a u chinga kher an ron phil mak mai khan angai to na po ati thui vele le to a reilewa khotlang lama ni liam tur in son bai to chu a han thlek le wanga heti atlai lam to ti a mu nu hian boklang khodai nai chu a han kai chhota ani dar kulange nge zongin a kho en thlak boklang khuwa han le bum dan vel chu a hne so hlea tuna hian dai tam nai vokong tum kara thingtuai pakhat na buk set kara alon so sowa atom zui ran maya helai tang hian thingtuai na kar te chu Kevin khochung lam chu a thlir uluk lea heta an en chen hian he kho boklang kho hi alo lian hle maya
alo bera in zani lai an tling nge yang ti hi amu dan ania an lal in po arala veng chunglam in phar chho dup lai vela chuan ading lu amaya lal in pialama chuan simlam veng then khat po alang nuala tuala te chuan no pang tual chai le tarle nu then khat te veile zo thin po amu thei reng maya an zalbuk la alien hlea zalbuka hian tlangwal zani chuang ma te chu an muleng mai ome ti turin lal in epa hian abok vung maya heti alat thli reng la hian an khokot chu chungzona salam zar duai mai te chuan amit ala zual hlea heta ahan thlir chian ta ka hi chuan he ko hian an khothar kai tir chu ron run dan zongin au chinga laka hriam an ron lek masata nge niang ti te po angai tu kai ta zela soitongin an namlu seilal lian zok te chuan tiang hian khote naw deuh te chu an lo hne chu fo to renga hei nge hi an laka bok tlang kho te po hian che dan lak nan an ron mang nin a hriau to ni rol thar fing le ngai to na chak chung chuang dar kula me ozong a che thata hle ti hai rual ani le talova dar kula hian ti hian ni thum chung lekin anu chui nge chu atop na a chui thleng ta chata tuna hian aril ru po bok tlang khu a hian a cham zui tlat to ma se helai a thlen hun hi khotlai lam ani to wangin dar kula hi alet le ri angai ta chu mai ba ka he khu a hian tu berte chunge apoi khoi tu te hi ni ta ang ti te hi angai tuangun angai hlea in thup tak chunga he khu hi an ring cheng te azir chian angai to wangin engkim hi a fim khur pha ta em maya reilawa muang changin alona tangchuan a han chuka chuti achuk nu chuan awmna dai tam vela chuan no pang ilo savave te an omem ti te anin a han tei kul le ta a ma se tu ma amu lem lo awangin saktakin ram lampanin aliam le ta ani dar kulan an khu a han lu le la chuan zanlai a pel lam lek to a ani hota hi a u thiang le a thian te chuan ngai to takin an lo ngak thap maya valu pa man thanga lein a u thiang chu dar kula omna zotin alo boi roman hle mai alo nia valu pa man thanga hi an zalbu ka dar kula loi har riau hi engemo ati tak chuni tin an in lama te hian alo en hial alo nia thiang chuan valu pa ne na chuan an bu te chu aveng ngor emo a soifo angin ngal rual te chu dar kula hian a chang zui emo ani arin deu awangin valu pa man thang ne na chuan lolam alaron ho san she deu ani karinga ngal rol la an chet le thina wangin ka u chinga nen khan ron hot lai riau chang hi chu an nei thine tin alo chang nge a he a chan awang hian dar kula hi ain thup thei ta hlo maya an in a thlen nu hian zanri a bar thuai nuwa zalbu po midang te ti har lau zetin akai ru ta tham thama ma se an valu pa man thanga ber chu alo lamu hil hlek lo maya ani man thanga hian dar kula hi angai to awangin amut muna alo pong sen tlai war lek mai alo nia dar kula lu dru po hi alo hreman hlo maya he wang hian atuk zinga man thanga hian dar kula hi hui falin nizan me khazong i ula akhatita nen engtini motak ka ngai to na che hian kamut chuak po anno triau ani tabere kati pasal tha ti pialama mi sang wal ma nila i u thil to na wang hian van doine te hi itok vele tamayem ni don chu ti hi ngai tu a ol ta hlea i u in min chan dan khan zir hle lo sela jong kana vanen hian in lo lam kan ron lut hial ome tin angai tu dewani ti te chu a han hril sapa dar kula chuan nui sak pa in man thanga chu a han mel zawa ani tak don mo ka u sayang khan ngal rual ron lut thin te khuan thlaral lam to hi ram changa an ron la te fo maya kan heti ta ka hi chuan kan kumtluan ei bar koi te khu an chil phul mayang ti te hi kalau ve thin lo theilo ani e tin engma chang chuan a u chinga nen po khan heti nga zan reilam thlenga an bu khoi tur ngal rol venga an lo tab zo to thu te a soi ta thena heti ain thupian valu pa man thanga ngai that lo na te hi atire ngal du ka hemi nu hian ti dangte an vorle nu ma ni in lam trewa an ho ta hloma